الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد مسلما جماعة. Цӏыху къэскӏэ и закъуэу мы дунейм къытохьэ, и закъуэу дунейм йохыж, и закъуэуи жэуап ирагъэхьыж. Уакуллухум атихи йэумэл къиямэти фэрда, жеӏэ Тхьэшхуэм, къемэт махуэм зырызыххэу ахэр и пащхьэ Алыхьым ихьэжынущ. Арамэ, цӏыхур япэ дыдэ зэгупсысын хуейр и щхьэра, нэхъыбэ дыдэуи къыфӏэӏуэхун хуейр и псэра, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, япэ дыдэ езыр Алыхьым зэрыбгъэдэт щӏыкӏэр, абы къыкӏэлъыкӏуэу цӏыхухэм зэрахущыт щӏыкӏэр и пӏэ иригъэувэн хуей. Арщхьэкӏэ ар зи насып хъур закъуэтӏакъуэ. Нэхъыбэм къафӏэӏуэхур адрейхэм я ӏуэхухьэра, ялъагъур адрейхэм я дагъуэхьэра. Цӏыхухъур къащти, и щхьэгъусэм дагъуэу иӏэр ещӏэ, цӏыхубзыращи, цӏыхухъум ищӏэн хуейми хуэмейми фӏы дыдэу хещӏыкӏ. Адэ-анэм быныр тынш дыдэу ягъэкъуаншэ, быныращи, адэ-анэм псори тралъхьэ. Псоми псори нэгъуэщӏым тралъхьэну, нэгъуэщӏым дей псори къыщыщӏидзэу къыщӏрагъэдзыну хэтщ. Ауэ, уа, сэ дэнэ дей сыщыщыуэу пӏэрэ, сытхэр схъуэжын хуейуэ пӏэрэ, сытхэр зыхэзын хуейуэ пӏэрэ жызыӏэхэр мащӏэ. Ауэ мис а мащӏэу упщӏэ тэмэм зыгъэувыфхэра пэж дыдэу ехъулӏэныгъэ зыгъуэтри. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Алыхь Иным апхуэдэхэра гъуэгу зритри. Инна Аллаха ла югъэйиру ма бикъэумин хьэтта югъэйиру ма биӏэнфусихим. Алыхьым цӏыхум я псэукӏэр ихъуэжкъым, езыхэм я гупсысэкӏэр ямыхъуэжауэ. Аят лъапӏэм лъэныкъуитӏкӏэ уегупсыс мэхъу, зы лъэныкъуэкӏэ цӏыхум и ӏуэхур хъууэ, зыхуейр къехъулӏэу екӏуэкӏрэ, гуэныхьым зыдрегъэхьэхри, езым зехъуэжри, Алыхьми абы и псэукӏэр ӏейкӏэ ехъуэж. Адрей лъэныкъуэр цӏыхум и ӏуэхур мыхъуу, зыхуейри къемыхъулӏэурэ екӏуэкӏыурэ, зы махуэ гуэрым зогупсысыж, езым и щхьэ ӏуэхур, и щхьэ ӏуэхур хуехьыжри, Алыхьым абы и псэукӏэр фӏыкӏэ хуехъуэж. Аращи, а псом къикӏращи, аргуэру зы адрейхэм егупсысыныр къигъанэу цӏыхур япэ дыдэ езыр зэгупсысыжын хуей. Абы къикӏращи, адрейхэр игъэкъуэншэныр къигъанэу цӏыхум езым зигъэкъуэншэжын хуей. Ди япэ фӏыкӏэ ища зы цӏыхуфӏ къыджиӏэмэ девгъэдаӏуэт. Уэр нэхърэ нэхъыжь гуэр урихьэлӏэмэ, жи. Дин зехьэнкӏэ, псапэ къэхьынкӏэ мыр сяпэ абы хунэсащи, мыр сэр нэхърэ нэхъыфӏщ, жыӏэ, жи. Уэр нэхърэ нэхъыщӏэ гуэр плъагъумэ, жи. Гуэныхь къэхьынкӏэ мыбы япэ сищащи, мыр сэр нэхърэ нэхъыфӏщ, жыӏэ, жи. Уи къуэшхэм, уи ныбжьэгъухэм пщӏэ къыпхуащӏмэ, жи. Езыхэр цӏыхуфӏщи, цӏыхугъэ яхэлъщи, пщӏэ цӏыхум хуащӏуращ, жыӏэ, жи. Уи къуэшхэм, уи ныбжьэгъухэм щӏыӏэ-щӏыӏэу зыгуэру зыкъыпхуащӏу дэплъагъумэ, ар сэ езым си гуэныхьым къыхэкӏыжащ, жыӏэ, жи. Пэжращи, нэгъуэщӏыр бгъэкъуэншэныр тыншщ, ауэ уи щхьэ бгъэкъуэншэжыныр тыншкъым. Нэгъуэщӏыр бгъэӏущыныр тыншщ, ауэ уи щхьэ бгъэӏущыжыныр тыншкъым. Тыншщ лей къызытехьэ цӏыхум зыхуэгъэшэч, зыӏыгъ жепӏэныр, ауэ уэ езым лей къыщыптехьэм и дей зыхуэбгъэшэчыныр тыншкъым. Хуэгъэгъу уи жагъуэ къэзыщӏам жепӏэныр цӏыхум тыншщ, ауэ уэ езым уи жагъуэ къэзыщӏам хуэбгъэгъуныр тыншкъым. Тыншщ цӏыхухэм я щыуагъэхэм утепсэлъыхьыныр, ауэ тыншкъым уэ езым уи щыуагъэ щэхухэр къэбгъэнэныр. Ауэ щыхъукӏэ Алыхь Иным сыт жиӏэр? Атаӏмурунэ ан-наса бил-бирри уэ тэнсэунэ анфусэкум. Цӏыхухэр фӏым, фӏы щӏэным къыхуебджэу фи щхьэр фщыгъупщэжу ара? Муслъымэн джэмэхьэт, дэтхэнэ зыри девгъэгупсыс мы ӏуэхугъуэми, япэ дыдэ дэ езыр фӏы дызэрыхъуным дытевгъэлажьэ. Мис итӏанэ дыкъэзыухъуреихьми захъуэжыну, ахэри абы нэхъ зригъэгупсысыжыну. Адэ-анэм я зэхущытыкӏэ дахэмкӏэ сабийхэм щапхъэ дахэ ирагъэлъагъумэ, Цӏыху пэжу, цӏыху къабзэу щытын зэрыхуейр япэ дыдэ езыхэми къыдалъагъумэ, я дин зехьэкӏэкӏэ, я цӏыху хэтыкӏэкӏэ хъуэпсэгъуэу я ӏуэхур щытмэ, абы иужькӏэ сабийхэр ущиини, зыгуэр текъузэни хуеижкъым. Мис абы иужькӏэ езы сабийхэри пщэдей балигъыпӏэ иувэмэ, адэкӏэ унагъуэ хъужхэмэ, мис а адэ-анэм далъэгъуа щапхъэр сыт щыгъуи я нэгум щӏэтынухэ, я унагъуэ ӏуэхукӏи, я цӏыху хэтыкӏэкӏи ахэр нэхъ лъэ быдэкӏэ щытынухэ. Иужь дыдэу Алыхьыр арэзы зыхуэхъуну Умар радиаллаху анхум и ущием дедэӏуэжынщи, абыкӏэ хъутӏбэр зэхуэтщӏыжын, хьисэп фащӏыжыным, жи, ипэ къихуэу фэ езым хьисэп зыфщӏыж, жи. Фи лэжьыгъэхэр ямышэч ипэ фэ езым ар фшэчыж, жи. Алыхьым и пащхьэ фызэрихьэнум хуэфащэ фащэ хуэвгъэхьэзыр, жи. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Ди щхьэ дыкъыхуимыгъэнэжу ди ӏуэхур зэтес тхуищӏыну ди Тхьэм долъэӏу, гу къабзэкӏэ и пащхьэ дихьэжынри насып Алыхьым тхуищӏ.